Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning March shata 10, lamu kap shata 6:47 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Laiza muklum kaja Jaksau Manu Ladu Lai ratsaw ai lam n byin hkra, muklum up hkang rung kaw na masat ya ai manu hte sha dut shabra ya nga ai re. Ya ten byin nga ai Israel hte American hte Iran majan a majaw, Myen mung shara shagu hta Jaksau Manu ratsaw wa nna, Laiza muklum kata hta mung Jaksau Manu ratsaw wa ai hpe Ladu Lai manu ratsaw ai lam n byin na matu, muklum up hkang rung hku nna mung, mung shawa yawng lu mari lang hkra, Jaksau 1 lita hpe 13 yan hte dut ginlen ya na matu, lam masan da ya ai lam, sau dut ginlen ya ai ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Muklum up hkang rung ni hku nna mungchying mungsha ni, hkum wa hkum sa yak hkak dut dang ai lam ni, n nga hkra sau seng madu ni hte woi zuphpawng ai hta, n law htum lita 500 tawn da na hpe tsun ai lam, salang kaba Myi Tung Chang Bawm ya na zawn tsun ai re. Ya hte mung hka anhte kata de sau pyat mat wa ai, jahka mung ting mung shaw hkawm ra sa ra i, sau nga mai, byin jang, dai hpe hpye shin du hkra, rai na sau kap de zuphpawng galaw, rai na, Miwa ga de lawat, tinang a ladat tinang chye ni de lawat chye set rai na, mung ting mung shaw ai ya mahkra hpe lawat sharam du hkra, jawm pawng ban ai nga ai. Sau bai n shang wa jang, pyat mat wa ai. Pyat mat wa jang, anhte sau kap ni hpe alam jaw na, anhte dai manghkang byin ai hte jahpan hkan la ai, jahpan hkan la na, gara sau kap gaw wa di dan dam nga ai i, dai hkan la rai na, shanhte hpe hkyak hkyak aye paw na matu gaw, lita 500 grit dik gaw, sau kap shagu gaw, dai si kan sin hku na i, nga ra na re, ngu na tsun jang gaw, tut mat wa i. Jaksau ni hpe seng nkau mi gaw, Miwa mung hte Meja yang kaw nna jashawn ai rai nna, dut ginlen ya ai lam hta gaw, mawdaw langai kaw lita 30, sangke langai kaw si tai ki, hpring hkra bang ya ai hte, lita bu 45 daram dut ginlen ya nga ai re lam, shi sawk Rosa hte Shawfa Naw shiga jaw da ai re. Sinna ginwang ginjaw Laksan Lawt Awng mare kata, March shata 9 ya jahpawt, Lawt Awng mare up hkang rung hte Sinna ginwang ginjaw hkamja dap ni woi awn ai hte, makau grup yin san seng lam hte matsa hta ai lam hpe galaw la lu sai re. Mungsha ni san seng hkra chye nga na matu hte, kap bra ana ni n byin na matu nga nna, yaw shada let woi galaw ai re lam, Sinna ginwang ginjaw hkamja du Shara Wun Wa La Zau Ring ya na zawn tsun ai. Ndai madung gaw anhte na kap bra ana de seng ai ni n byin na matu rai nga, san seng hkamja lam gaw anhte nta kata hkan nga tim ndai kap bra ana nga jang gaw, anhte gaw kan hte seng ai manghkang rai nga, kan hten kam se ai ni rai nna, labak hkawng hta gaw ndai hpyi kaya ai maru ana i, dai ni n byin na matu rai nga law. Matut nna, mare mungsha ni hpe dum nta san seng lam hte matsa plastic ni hpe majoi kabai ayai ai lam n galaw na, atsawm hkang zing let wan nat kau ai lam ni galaw na matu hte, hka de matsa kabai ai lam ni n galaw na matu, Sinna ginwang ginjaw hkamja du Wa La Zau Ring kaw nna hpaji jaw ai lam ni mung galaw la lu sai re. Laksan Lawt Awng mare kata makau grup yin san seng lam hte matsa hta ai lam hpe mare up hkang salang ni, komiti salang ni, mungsha ni, hkamja rung ni, hkamja tsi shara, magam gun ni masha n-gun 70 jan shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi sawk Sinna shi shiga jaw da ai re. Hpyen koi yen ai kawn mare de dum nta gan wa kawan ai Hpakan lam Nam Ya mare na mungsha marai lahkawng gaw mare makau kaw hkam bawm kabye kapaw la ai majaw hkala hkrum ai lam na chye lu ai. Hkam bawm kabye kapaw la ai gaw Nam Ya mare lawk masum na, Htingbai jan Mahkawn Lu asak 50 ning hte asak 10 ning re ai kasha la kasha yan rai nna, March shata praw 8 ya shani hkying 1 chyen PM grup yin aten, shan nu hpyen yen nga ai Hkauna kawn mare de nta gan wa kawan nna, bai nhtang wa ai lam kaw, sit kawmashin ni hkam da ai hkam bawm kabye kapaw hkala la ai re lam, ni nawn ai dum nta masha ni tsun dan ai kawn chye lu ai. Hkam bawm kabye kapaw la ai majaw, kanu magyi pawt kaw hkala nna, kasha gaw lagaw labawp kaw bawm hkyep hkra hkala hkrum mat ai lam nga ai hte, ya aten hkala hkrum ai yan nu gaw, shim lum ai shara kaw tsi gawn lajang hkam la nga ai lam sagawn chye lu ai. Hpakan lam mayan na mung sha ni gaw, hpyen majan a majaw ya aten hpyen koi yen nga ma ai rai nna, mare de dum nta wa kawan ai lam ni nga ai rai tim, sit kawmashin dap ni mare kata nga taw ai majaw, hkrit tsang maja lasha hkawm sa hkawm wa galaw nga ra ai lam, Shi Sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai re. Sinna dingda ginwang ginjaw, KIA masat masat dap ba, dap dung 5 ginra kaw March 10 ya shana maga, hkying 3 manit 40, grup yin aten hta, Tada-U kawn rawt lung wa ai jet fighter masum hte nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. Nat Hkuk mare hte Budawng mare lapran nbungli bawm wa jahkrat ai sha n-ga, sit kawmashin dap nbungli bawm hte rau machin gan ni mung wa gap kau da ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Nbungli bawm a majaw mung masha ni a jakli nkau hten za mat ai lam nga ai hte, mung sha hkra hkala ai lam nga n nga, hten za jahpan ni hpe mung matut sagawn nga ding yang re lam, Shi Sawk Su Lat shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.